World Mission Report. Shalom dan happy sabat kepada kita semua. Cerita mision kita pada sabat ini bertajuk Secawan Teh Yang Mahal. Cerita mision ini ditulis oleh Andrew McKenzie. Terence berjaga sepanjang malam untuk menyiapkan satu tugasan besar untuk bidang kejururawatan di Lowry Adventist University di India. Dia berada di luar kampus belajar di rumah kawan. Dia ketagih minum teh dan dia menghirup minuman panas itu sepanjang malam untuk berjaga. Sekitar jam 4:30 pagi, Terence pergi ke dapur untuk minum secawan teh lagi, tetapi tidak ada teh yang tinggal. Dia bertanya-tanya apa yang perlu dilakukan. Dia bergelut untuk berjaga dan dia perlu menyiapkan tugasan itu. Kemudian dia teringat bahwa ada seorang penjual menjual teh panas dari gerai berhampiran jalan. Dia boleh bergegas ke penjual teh dengan motosikal rekannya dan kemudian kembali untuk menyelesaikan tugasannya. Sejurus kemudian, Terence memandu di jalan utama dengan kelajuan 55 batu sejam. Dia memandu pada hampir 2 kali ganda had laju 30 batu sejam untuk motosikal di Bandar Bengaluru. Dia juga tidak memakai topi keledar. Tiba-tiba sebuah kereta berhenti di sebelahnya. Ia bergerak pada kelajuan yang sama, dan ia dipenuhi dengan orang muda yang sedang mabuk. Anak-anak muda itu mencoba membawa kereta mereka lebih dekat dengan Terence dan motosikalnya. Terence coba melarikan diri. Sekumpulan orang muda tersebut ketawa dan coba mengemudi lebih dekat. Orang muda membaling tin bir. Terence mula marah dan dia menjerit kepada mereka. Orang muda itu membalasnya kembali dengan kata-kata cacian. Kini Terence benar-benar lupa tentang jalan raya. Dia marah. Kelajuannya meningkat sehingga 65 batu sejam. Dia tidak lagi melihat apa yang ada di hadapannya, yang adalah bonggol jalan raya. Dia terlanggar dengan bonggol jalan dan tiba-tiba semuanya bertukar menjadi hitam. Perkara seterusnya yang Terence tahu, dia bangun di atas katil, dia melihat jam, dia berkata 8:45 pagi. Terence coba bangun tetapi badannya tidak ada respon. Dia coba memanggil rakan-rakan untuk mendapatkan bantuan. Dia kemudiannya menyadari bahwa dia tidak berada di bilik asramanya. Dia melihat sekeliling namun tidak mengenali tempat itu. Dia melihat kalender. Dia teringat bahwa dia sedang berusaha menyiapkan tugasan kejururawatan pada bulan Juli, tetapi kalender pada saat itu menunjukkan bulan Agustus. Di dinding itu terdapat gambar ibu bapak dan abangnya, tetapi dia hanya mengenali abangnya. Dia berada di rumahnya sendiri, namun tidak menyadarinya. Tiba-tiba ibunya masuk ke dalam bilik. Melihat Terence terjaga, dia menangis dan memeluknya. "Saya sangat gembira karena awak sudah sadar," katanya. Terence hanya mampu menjawab, "Siapa awak?" Kata-kata menyayat hati ibunya. Seminggu kemudian, Terence akhirnya mengenali ibu bapaknya. Rakannya menceritakan apa yang telah berlaku kepadanya. Pada malam kemalangan itu, pendeta di University Adventist Lowry menerima panggilan daripada polis berkata, "Ambil mayat ini." Nomor telepon pendeta tersebut ada diselipkan di bawah alas duduk motosikal yang dipinjamnya untuk tujuan kecemasan. Terence telah cedera teruk sehingga orang ramai mengambil masa untuk menyadari bahwa mayat itu adalah miliknya dan bukan milik asal empunya motosikal tersebut. Tidak siapa yang tahu apa yang berlaku kepada orang mabuk yang mengganggu Terence. Terence koma selama beberapa hari dan dia terpaksa dirujuk kepada 3 hospital yang berbeza. Ibu bapaknya terkejut ketika pertama kali melihatnya. Mereka juga tidak mempunyai uang untuk membayar kos perobatannya. Rekan-rekan dari University Adventist Lowry membantu rekan dengan uang dan doa. Pendeta juga sering melawat Terence. 3 bulan berlalu dari masa kemalangan itu, Terence pulih dan kembali ke university. Hari ini dia adalah seorang jururawat. Dia bersyukur kepada Tuhan, keluarga, dan ramai rekan di university atas peluang kedua dalam kehidupannya. Mazmur 18 ayat 3, "Ya Tuhan, bukit batuku, kubu pertahananku dan penyelamatku, Allahku, gunung batuku, tempat aku berlindung, perisaiku, tanduk keselamatanku, kota bentengku." Happy Sabat.